Мин уны туздырмайым. Күрәһегеҙме? Бына тус ҡына өлөштәре бойҙайҙың. Был яҡта ятып ҡалды. Был яғында нимәләр күренә? Ҡайҙары. Нишләп ҡайҙары был яҡҡа осто икән? Улары еңел, шулаймы? Аңланым. Ҡыҙыҡ икән. Ҡыҙыҡмы ни? Ҡыҙыҡ булғас, әйҙә үҙегеҙ елгәреп ҡарағыҙ әле. Бына устарығыҙға алығыҙ шулай. Был яҡҡа сығығыҙ икегеҙ дә. Был яҡҡараҡ кил әле Гөлнәзирә. Был яҡҡа кил. Бына шулай итеп елгәрһәгеҙ, күрәһегеҙме ҡайҙары оса? Бына. Тос бойҙайҙар уртаға, өҫкә төшә. Әйҙә тағағыҙ. Ҡойҙырма мине. Үҙем елгә ҡаршы тормаһын. Ҡайҙы елгәрҙек бит, алайыҡ таш яулығы менән. Ал, Пирасия, теге осон миңә. Тағы ла нығыраҡ таҙартырға инәйек. Тот төшө Гөлнәзирә. Әйҙә тот. Асия, һин биҙрәне ал. Биҙрәне ал. Әйҙә. Әйҙә, ҡыҙҙар, инде тағы ла һәйбәтерәк итеп таҙартып алайыҡ әле. Елгәрҙек тә инде, нишләп тағы таҙартабыҙ? Бына ҡарайыҡ әле. Бына ҡарай әле, бында нимә күрәһең? Таш, бына таш елгә осмай, шулаймы? Шуның өсөн болғап таҙартығыҙ. Ҡайҙары йәшенеп ҡалмаһын, йәме? Ҡайҙарын сүпләп алып үтәбеҙ дә, тәмле талҡан була. Талҡан тәмле булһын тиһәң, бойҙайҙы һин таҙала, унан һуң яҡшылап ҡыҙҙырырбыҙ табала. Ишеттеңме, Гөлнәзирә, Асия? Әле талҡанға алыҫ әле. Хәҙер беҙ уны ҡыҙҙырғас табала ул ҡурмасҡа әйләнә. Ҡурмас нимә була ул? Ҡурбас бына ошо талҡан тартыу өсөн табала бойҙайҙы ҡыҙҙырып, бешереп алабыҙ. Ул матур ғына булып ҡыҙарып, бешә, түңәрәк кенә була, һәйбәтләнеп. Бына шунан шул ҡурмас була инде. Уны шул көйлә ашарға мөмкин. Талҡан итеп тартырға ла мөмкин. Талҡанды элек йыш эшләгәндәр. Ул бик оҙаҡ һаҡлана торған ай. Унда яуға алып йөрөгәндәр, ҡапсыҡтарына һалып, алыҫҡа юлға сыҡҡанда, һуғышҡа киткәндә шул талҡан һалып ебәргәндәр. Тағы ул бик туҡлыҡлы, витамины күп була. Бына ул онда ошо уҡ бойҙайҙан эшләнә, ләкин унда тышы айырып алына. Бына талҡанда ошо тышы, бына ҡарағыҙ әле бойҙайҙың тышы, һарығына ул бергә тартылып, ҡушылып китә. Шуның өсөн талҡанда витамин һәйбәт һаҡлана. Витамин нимә өсөн кәрәк әле ул? Һаулыҡ өсөн, ҡурмас өсөн, һаулыҡ өсөн. Әйҙәгеҙ ҡыҙҙар, бойҙайыбыҙ таҙарҙы, хәҙер мейес янына ҡурмас ҡыҙҙырырға барайыҡ. Әйҙәгеҙ. Мейестең ҡыҙыуында беҙҙең бойҙайыбыҙ бешә. Не булатаһың? Бына ҡурмас көйөп китмәһен өсөн плита бит эҫе, табала ныҡ ҡыҙған. Нимә сыртылай юҡ? Бойҙай һикереп килә, күрәһегеҙме? Тимәк, ҡурмас әҙер булып килә. Ҡурмастың әҙерлеген ана шул сыртлауҙан беләбеҙ ҙә инде. Ҡурмас ашағы килә. Минең дә ҡурмас ашағы. Һеҙҙең ҡурмас ашағанығыҙ бармы? Юҡ. Ипләп, ҡурмас яңы ғына ҡыҙған бит. Ул ҡыҙыу, уға тейергә ярамай. Һеҙ беләһеҙме, әкиәттәрҙә берәй кешенең серен белергә кәрәк булған эшләткәндәр? Юҡ. Бына ҡыҙыу ҡурмасты уның ҡулына тотторғандар ҙа, ул яныуына сыҙамай әйткән дә ҡуйған. Ой, ҡурҡыныс. Табаҡтағы хәҙер һыуынды алып ашап ҡарарға мөмкин. Тәмле генә кетелләп тора. Бына хәҙер ҡурмасты тирмән янына алып барып, талҡан эшләйбеҙ. Әйҙә тирмән тартырға китәбеҙ. Һеҙ әле тирмәнде лә күрмәгәнһегеҙ бит. Ой, был нимәкәй юлтыҡҡаһы ла бар. Был ҡул тирмәне, ҡыҙҙар. 100 йылдан ашыу хеҙмәт итә ул беҙгә. 100 йыл? Төшөп бабайында Дөрөҫ әйтәһең, Асия. Бына уның тештәре ысынлап та төшөп бөткән.
Buna tişleri bu mening ulatayımdın atağı işlep koygan bu tirmen imen ağasından işlengen. Qaragastан da işleyder, imenden de işleyder. Ul ağastar bik nıq bula, lekin yüder yılda hizmet etkende ul baribir tuza eken qarağa deli buna. Düşüp ütken tişleri qayı bir urununa ikincisi yanınan ağastan, qatağastan koyganlar. Bu tişleri onun timirden işlengen bulgan. Buna onu bir kadar şulay urununa koyabı. Öyleyse işlep ayağından oturdum. Tirmende ürülken vakitta buna bu şıla ürülken ыңғайға. Şunun için onda bağ bir ketip koyulgan. Onu ayak atından nıgıtıp koyalar. Tirmen şılmağın için ayakka nıgıtı için ыңғайлы şulayra buldurum. Buna tirmende bir kadar ürülte başlayıp kurmastı edlepkine halabız. Edgine halabız. Ürültebіз. Nindey tavır sığara. Ya ürültüp qarağız elimizde. Şuna tutqahanan tutup ürültündü. Ay, şun yedi mi? Ağır mı? Kuşun yetmeli. O vaxtlarsan belki kişi ağrıy. Mastı hala. Tattım qara. Tirmendin köyün bolup koyulğuz var. Tirmen elde yırlay mı? Tınlap qarağızım yırlay şu. İşlemeye oturha, köhürlenip gide ol. Nıp kibip gide, şunun için hav bürküp duram. Bana karayla Asiya, biz kömöklep tartqas, talqıbız eri-eret bulup sıqqan. Ona ana şul yaylap, tartırga gerek. Buların kiri halayık. Ol on hımaqqana bulurga deyiş. Hadi tizgine uyup tartıp alayım yarayna. Kızlar ya, min tizgine tartıp alayım. Қолыңды тығып берме, сенің қолыңды да тешлеп алыр, термен. Тештерін қоғайттың бе? Ondan kıcı batala.
был курмастан тартылган бит, шуның өчен талкы дип атала. Бойдайды гына тартаган булыр ине. Кызлар карагыз инде, курмасыбыз бөттү, талкы булды. Хәзер без бу талкыны һәйбәтләп алабыз да талкан эшләргә китәбез. Ашлай түкмәй генә, яйлап кына алып калыгыз. Күрәгезме? Ниндәй матур, хоры төстә талкы. Бuna шулай. Шулай балайык. Ясия шулай. Булдымы? Күп ере шулай дип алып бөтәбез хәзер. Алдыкмы? Асиян битләре. Бuna кызлар безнең күмәкләп, әзерләп алган талкыбыз булды. Хәзер без бу талкынан харымай менән талкан эшләйбез. Иргән май озак саклана. Шуның өчен улар булмаясак. Һәм без бына шу хары гына булып иргән харымай менән талкан эшләгәндә карап утырырга яраймы? Тут халатмы? Әйе, дирәк кенә тоз да һалам. Бuna хәзер аралашып бетте талкы май менән. Мин хәзер юмарлайым, талкан юмарлайым менә. Без юмарлашайык әле. Әйе, хәзер һез дә эшләштегез бит инде. Һез дә юмарлашып карагыз. Кулдарыгызны юдыгызмы? Әйе. Ярай, кулда булырга тиеш. Кайда әзер булдымы? Ох, кызларым да юмарлаша. Һавыт кыска утыртып, һавыты балырга тиешбез. Һавылгас кына бүлгесләп ашарга яраклы була. Карагыз әле кемнең юмарламдары дурырак? Синеке. Шунан кемдеке? Шунан кемдеке карагыз әле? Минеке. Әйе, шунан? Минеке бәләкәсез. Ни өчен шулай? Чөнки ул иң бәләкәс. Беләсәй, мисә юмарлам булды. Әйдә, һанайык. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Әйе. Әйе, 11-12 юмарлам булып киткән икән. Үзебезгә лә кала, күстәнәскә лә җитә. Тәнәкәс кенә. Бу минеке. Үлем эшләгән татлы була шул, Асия Гөлназира. Кискәйдәр, һез дә өлесәйдәрегездән талкан юмарлатыгыз. Уның ниндәй файдалы икәнлеген хәзер белдегез инде. Хәзер хушлашайык, кызлар. Тыныч юкыз. Һаулыгыз. Распродажа норковых шуб в меховом салоне «Черный бриллиант». Норка от 25 тысяч, мутон от 12 тысяч рублей. Подарок каждому покупателю. «Черный бриллиант». Башкирский экономико-юридический техникум. Широкий выбор специальностей, доступная стоимость, практика на ведущих предприятиях города, государственный диплом, поступление в ведущие вузы без стресса ЕГЭ. Лечение алкоголизма. Пархоменко 101, телефон 273 37 20. Не беспокоить, медведь. Что он там делает? Хочет белым медведем стать. Включаю Северный полюс. Бррр. Эй, ты как там? Вот это техника All Inclusive. Техника, которая радует вас. Корпорации «Центр». Закупили много, отдаем дешево. С 12 по 31 июля. А я смогу белой вороной стать? Заходи. Хотите приобрести отличную обувь недорого? С 8 июля по 18 августа распродажа летней коллекции в салонах немецкой обуви. Скидки до 50%. Елдагы Башкортстан сауда үзәгендә мәктәп ярминкәһе.
Радио Ваня и его друзья представляют зрелище, захватывающее дух. Автобои на выживание. Арена Дерби 89. Присоединяйся. Модно не значит дорого. Арзан Саба женские 180 рублей. Более 200 наименований. Шорты мужские 100 рублей. Арзан ассортимент более 2000 наименований.